Wëllkomm bei De Kapp op den Nol. Eis nächst Reportage ass e prekäre Sujet, et geet ëm Doping an der Sportswelt. En effet en däregen Dossier. Mir sinn der Saach op de Fong gaang. Mir hunn eis op den Wee gemeet a verschidde Fitness-Studioen, fir ze kucken, ob mer do eng vun deenen illegale Substanze géife fannen. Comment je peux aider? Bah en fait c'est ça. Je voudrais bien courir un marathon. Bon j'ai un rendez-vous dans deux, ouais, deux mois à peu près. Le problème c'est que à cause de mon job, je suis dresseur de chiens, j'ai des rendez-vous de partout. Okay. J'ai pas le moyen de m'entraîner comme il faut. C'est en fait qu'on avait fait une, un genre de pari entre des copains. Ouais. Moi en fait la satisfaction je l'ai quand moi je vais leur niquer euh, les 1000 euros. Quoi. Mais ça c'est un bel objectif ça. Oui. Mais... Quel temps vous pouvez venir Ici Ici. Bah, pas du tout. Ceux qui font des, des, du vélo, mm -hmm. ils utilisent d'autres substances. Ça, il n'y a pas moyen. Euh... Non. Ja, klingel mal beim Schleck, aber wir haben, wir haben jetzt kein Epo in der Theke. Ach so, und unter, der, unter der Theke auch nee, nicht? auch nicht, definitiv nicht. Nee. Tout ce que nous on vend, c'est légal. Il n'y a que des produits qui sont, euh, qui sont testés et tout ja. ça. Ja, wenn wirklich nichts anderes übrig bleibt, dann muss ich wahrscheinlich mal kurz bei den Schleck äh, anrufen oder so. Genau. Den Abonnent, deen Dir urufft, ass aus technesche Grënn net z'erreechen. Probéiere mer et dann elo emol un der Quell. Comité Olympique Feld, de Moien. Gudden Mueren, mäin Numm ass Raoul Delarü. Wär et méiglech mam Här Kosel ze schwätzen, wann ech glift? Mat, Dir sidd hei um Comité Olympique? Esou, et huet ee mir gesot, dat wär den Här Kosel. Nee, dat ass den, dat ass d'Abréviatioun vun, vun, vum Comité Olympique. Mir sinn u sech op der Sich no OPO. Hutt Dir e Fall, deen Der wëllt deklaréieren, oder wéi, oder? Neen, ech hätt der gär. Dat ass awer elo e Witz. Madame, héiert dat sech u, wéi wann dat e Witz wär? Also ech mengen, do wäert Der zwar relativ falsch bei eis un der Adress, wann Der Iech wëllt un eis adresséieren, fir Dopingmëttel ze kréien. Ech mengen, dann hutt Der Iech awer do ferm bei eis giiert. An der Rei, Madame. Ech soen Iech trotzdem villmools Merci, ja? Keng Chance. Op legalem Wee schéinen dës Substanzen net accessibel, also probéiere mer et op enger anerer Plaz. Sinn déi Hären, déi déi illegal Substanzen hei verkafen, net méi do? Oh, do frees de mech eppes, dat weess ech net, mee ech mengen net. Wou sinn déi dann? Wéi si gelannt ginn? Ah sou, alleguer? Ech géif soen. Je cherche tous les jeunes gens qui étaient ici en train de de vendre des substances illégales, ils sont plus ici? Vendre? Drogen! Drogen? Déi waren ëmmer do ënnen. Dat war fréier vläit. Jo, dat ass sicher e puer Joer hier. Sinn déi net méi do? Wat ass dat Smaldringer gi, Mann? Mais ceux qui qui vendaient des drogues ici, ils sont plus ici? Oh. En effet, en däregen Dossier, wou d'Leit fäerten, sech d'Fanger drun ze verbrennen. Affaire à suivre.